لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везачу сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла вайн хӀара йолуш дерриг а. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша везар, шен элча везар, шен дин леладар лойла вайна. Аса веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Бакъдолуш, цхьацца хала хенаш йогӀур ю вайна. Вай хьала а гӀиттош, вайгара массо а хӀуманах жоп доьхуш. Тахана аса балхана кечам бинчеран хьал вай тӀаьхьа дуьйцур ду. Уьш шайна цхьа а гӀайгӀа а боцуш, кхерабелла а боцуш тешамехь хир бу. Амма шена ма-товву дӀалелла хиларш, чӀогӀа юьхьӀаьржа хир болуш де ду вайна тӀеда дезарш. Иза къематде ду. Вай дуьйцуш хьадогӀуш дара, адам тӀегулдарх лаьцна дуьйцуш. Иштта цунах лаьцна юха охьадогӀур ду вай. Делан халкъ аьлча, эцу юкъахь де адам хилла ца Ӏа, цу юкъахь адам ду, жин ду, цу юкъахь хьайбанаш ду, алхазараш ду, цу юкъахь хи чохь долуш долу чӀерий ду. ТӀаккха адамаш юкъахь бусалба а, керстанаш а бу, уьш берриш а, шигахь цхьа а шигахь шеко йоцуш хила долуш долу а, аса денна схьагулбир болуш бу. ذلك يوم مجموع له الناس. И де ду иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, дерриге а адам шена тӀегулделла долу де ду иза. وذلك يوم مشهود, иштта де ду иза, хӀораниг гундала де ду иза. قل, ахь ала, хӀай Мухьаммад, боху кхечу аятангахь а: إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ДӀаала адамашка, дуьххьара дуьйна хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀу берш, ша берриш а билггал долчу дене, аьтту хила йолуш йолу хене дӀагулбийр бу, дӀаала боху. Веза сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела сийлахь ву иза, ницкъ болуш ву иза, لا يعجزه شيء, цхьана а хӀуманно а гӀорасиз веш воцуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву иза. فحيثما هلك العباد, тӀаккха дерриге а адама, халкъ ша дерриге а хӀаллакьхилла дӀадаьлча, уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа, فإن الله قادر على الإتيان بهم, АллахӀ Дела ницкъ кхочуш ву хьуна, юха уьш денбина шена хьалха дӀахӀитто. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: أينما تكونوا, шу миччахь хилча а, يأت بكم الله جميعا, дерриге а шу Дала шу хьагулдийр ду шуна, إن الله على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала ша. Иштта куц далийна, иза хьашр, иза хьагулбаре куц. حشر جميع الخلائق, хьалха дерриге а халкъ хьагулдар аьлла. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا аьлла. Хьагулбийр бу ша, цхьа а юкъара валийтур вац, цхьа а вицвина а вуьтур вац. Берриге а хьагулбийр бу ша аьлла. Иштта хьайбанаш хьагулдар, акхаро хьагулъяр хьахийна, وإذا الوحوش حشرت аьлла АллахӀ Дала Къуръан чохь, хьайбанаш чохь са долуш хила йолуш йолу алхазар, и ша дерриге а, уьзуш схьагулйинчу дийнахь аьлла. Иштта хьагулбар ду хьуна къа дина хила болуш болу хьагулбар, вомаш العصاة, дуьнен чохь болчу хенахь АллахӀан Ӏеса хила нах бара уьш, بتنوع معاصيهم, иштта цхьацца Ӏесалш шайгара йийларций, Ӏесалш леладарций. Биъ яц хьуна, уьш куфралле эгга Ӏесалш хуьлийла уьш, я куфре эггал даккхий къинош хуьлийла уьш, я кхин лахара даккхий къинош хуьлийла уьш. فهؤلاء, иштта хила болуш болу и нах, церан хьагулбар муха хир ду хьуна аьлча, حشرهم في حال عسير. Церан тӀегулбар хир ду хьуна чӀогӀа ирча хьолехь хир ду. ЧӀогӀа вочу хьолехь хир ду церан тӀегулбар. فيحشرون, уьш хьагулбийр бу хьуна, زرق العيون, бӀаьргаш къаьрзина болуша, кхерабелла, адам тӀех къераделлачаьрца бӀаьргаш къаьрза-кх, эцу кепара бӀаьргаш къаьрзина хир бу церан, من هول الموقف, эццахь йолчу, эцу долчу хьолах, эцу болчу кхерамах бӀаьргаш къаьрзар бу церан. АллахӀ Дала Къуръан чохь а боху: ونحشر المجرمين يومئذ زرقا боху. Оцу дийнахь ша дуьнен чохь къа дина хила болуш болу нах бӀаьргаш къаьрзина болуш, Ӏадина болуш хьагулбийр бу ша. То есть хьалагӀиттинчу хенахь кхеравелла, Ӏадина хир бу уьш боху. Цундела АллахӀ Дала царах ма дойла вай. ДӀадийци ас. حشر الظالمين وأمثالهم. Зуламхой хьагулбар, царах тера берш схьагулбар. فأصحاب الزنا, зина дина хилларш, уьш хьаьнца хир бу аьлча, مع أصحاب الزنا, шаьш санна зина деш хилла болуш болу нахаца цхьаьна хир бу уьш. وأصحاب الربا, ткъа риба лелийна хилла болуш болу нах, مع أصحاب الربا, шаьш санна риба лелош нахаца хир бу уьш. Иштта кхидерг, шаьш нах бойуш хилла болуш болу нах, шаьш санна нах бойуш нахаца, зуламхошца хир бу уьш. ХӀора а шаьш къа дина хилла болуш болу нах цхьаьна хир бу уьш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله. Хьагулбе зулам динарш. Лаьтта тӀехь болчу хенахь, шайн дуьнен чохь болчу хенахь зуламаш дина хилла болуш болу нах, адамаш зуламаш дарций а, Ӏеса леларш зуламаш дарций а, уьш хьагулбе, иштта шаьш саннаш цхьаьна болуш хьагулбе уьш аьлла. ТӀаккха цара, Дала боху, ша воцучу кхечун шайна Ӏибадат динарш тӀегулбе, эр ду боху цаьрга. فاهدوهم, уьш новкъа баха, إلى صراط الجحيم, жоьжахатин тӀебоьду некъа новкъа баха уьш аьлла. Жоьжахатин чу хьовсабе уьш эр ду боху цаьрга. Цундела зулам дина хилла болуш болу нах, лаьтта тӀехь бохамаш бина хилла болуш болу нах, нахана бохамаш бина хилла болуш болу нах, Ӏеса леларций, хӀо лаьтта букъ тӀехь боьхалла яржорца, корта бахош хилла йолуш йолу хӀумаш яржарца, я зинаш даржадарца, я кхин йолу и зина хаза деш хилла йолуш йолу боьхаллаш яржарца, хӀо дуьнен тӀехь бохамаш бина хилла болуш болу нах уьш зуламхой бу, уьш шаьш санна хилла болуш болу зуламхойшах дӀа а тоьхна, царах цхьа тоба а йина, уьш жоьжахатин новкъа а богӀур бу, уьш жоьжахатин чу а бохуьйтур бу, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела зуламхо тахана шена цхьана зулам дан деллера аьлла, Ӏеха ма лойла иза. Цхьана денахь Дала чӀогӀа цецваккхур ву иза, бӀаьргаш къаьрзар бу цуьнан эцу денахь, юьхь кхоьлина хир ю цуьнан эцу денахь. АгӀон тӀехь тӀехьа, агӀон хьалхӀиттина, жӀаьлеш хир дац цуьнан. Хьадина хир ву иза. Иштта тахана лаьтта бу тӀехь бохамаш беш, корта бахош хилла йолуш йолу хӀумаш, иштта зинага мел кхойкхуш долу хӀумаш даржош, боьхалла яржош лелаш хилла болчарна ма моттийла тахана, и шайн боьхалла лелаяр бахьана долу шайн гайнаш юзарх АллахӀ Дала шаьш дитина ду я шаьш дицделла ду ма моттийла царна. АллахӀ Дала церан гайнаш жоьжахатина хьалаюзур йолуш ю. هل تحشر البهائم, ткъа хьайбанаш хьагулдийр дуй аьлчи, уьш хьагулдийр ду, делахь церан хьагулдар, церан цигахь хиндолуш долу хьал, иза адамийн долу хьал хир дац, адамийн, жинийн долу хьал хир дац цигахь. Амма хьагулдийр дуй уьш аьлча, дерриге хьайбанаш, дерриге акхо, дерриге хи чохь мел долу халкъ, мел долу-м хьагулдийр ду. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. وإذا الوحوش حشرت. Иштта эцу аяташкахьа билгал долу и хьайбанаш хьагулдийр долуш хилар. Делахь церан хьагулдарий, царна бекхам бар и хӀума хир дац, ялсамане, жоьжахате боху хӀума иза адаманна а, жинна а бен дац. Хьесап дарра иза, амма баа ду, эцу акхаройшка вовшах чӀир оьцуьйтур юй аьлчи, цхьа шеко йоцуш, цаьрга вовшах чӀир оьцуьйтур йолуш ю хьуна. МаӀ йоцчо, дуьнен чохь маӀ йоцуш хилла йолчун, маӀ йолчо маӀ Ӏоьттинехь, эцу эхартахь и маӀ вукхунна а хилийтина, и маӀ юханехьа дӀаӀоттуьйтур йолуш ю. Оццул чӀогӀа Дала хьайбанаш юкъехь тӀехь нийсо йойтур йолуш, зулам динчун бекхам бойтур болуш де ду иза. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, бусалба вежарий, ша санна волуш волу бусалба стаганна дина хилла долуш долу зуламанна ша кӀелхьарвер ву аьлла хетий цхьанний? Вер вац. Хьайбанаш а ца девлла, вай муххале а девр дац. Цундела адаман зулам ма дойла ахь, куьйгаца хуьлийла иза, меттаца хуьлийла иза, цхьана а агӀор адаман зулам ма делахь, хӀунда аьлча цкъа мацца а цхьа де догӀур ду хьуна, и ахь дина хилла долуш долу и хьан зуламанаш хьуна мер кӀел деттар долуш. И цхьа де догӀур ду, цхьа шеко яц. Тахана зуламанаш дой вай аьлчи, зуламанаш до вай. Зуламанаш чӀогӀа деш ду вай. Вовшах новкъа хьовзамаш бо вай. Вовшах сий тӀе кхийду вай. Вовшех тӀехь харццӀерш хухку вай. ХьогӀано лаьцна, хьогӀано хьийзош ду вай пекъарш. Цхьана дика боху хилчи вай мегаш дац. Цхьана таро аьтто хилчи вай мегаш дац. Цхьаьнгахь кхин цхьа дика боху хилчи вай мегаш дац. Ткъа Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет и дацара. Делан Элчано вай кхайкхина некъ и бацара. Хьайн бусалба вешина дика боху хилча хазахета. Хьайн бусалба вешина дика боху хилча хазахета, хьайна хилла санна, беркат хуьлийла хьуна, дика боху хуьлийла хьуна багӀа. Оцуьнца цхьаьна хьайн бусалба ваша а ларвахь, цуьнан совнаха а, иштта хьайн бусалба вешина ахь доӀа дичи, хьуна тӀехӀоьттина малик ду хьуна, ولك بمثل. И ахь эцу хьайн вешина доьххург хьуна а хуьлийла олуш, хьуна тӀехӀиттина малаикаташ ду хьуна. Амма эцу стагеца хьан гӀу лаьцна, воза ма лелойла ахь цуьнга и багӀахь, я даг чохь эккха воллуш ву хьо цуьнгахь и долу и ниӀматан ца ловш ву хьо. ТӀаккха эцу малайка иза, ахь цунна хьежош долу дог хьайна хуьлийла хьуна. Хьаьвсаш ду иза. Хьаьвсаш ду иза. ХьагӀ йолуш волу стаг цӀа а хир вац ирсе. Даиманна бӀаьрзе хир ву иза. Даиманна саготта хир ву иза. ХӀунда хир ву хаьий шуна? Дала шена дукха безаш болу шен лайшна ниӀматаш дӀахадош доцу дела. Уьш даиманна лаьтташ а ду, лаьттар долуш а ду. Цундела гӀолехь дерг хӀун ду? ХӀара шен цхьа гӀийла, цхьа жижиг кусок паргӀат яккхар. ПаргӀат яккхар, паргӀат муха йолу хӀара? ЦӀанйича йолу хӀара. Тенах цӀанъян еза хӀара. Дера еза чу чуьра хьагӀ а, куралла, цабезамаш чу чуьра дӀабаха беза-кх. ТӀаккха цӀанлур, тӀаккха паргӀат вер ву-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара дегнаш цӀандойла вай. ХӀара дегнаш цӀандойла вай, бусалба вежарий. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة». Кхана догӀучу къематденахь хӀоранний хьакъаш аша дӀадаллале дӀалур ма ду боху. Цхьанний хьакъ хьуна тӀаьхьа дисина хьо ялсаманен чу гӀур ма вац хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массеран хьакъ дӀа а делла, цул тӀаьхьа тӀаккха хьо ялсаманен чу ваха, тӀаккха бен хуур дац хьуна хьо ялсаманен чу воьду а ца воьду. Амма нехан хьакъ иза а ахьа дӀадала дезар долуш ду хьуна, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта акхарошкий тӀехь Дала эцу къематденахь вовшех чӀир оьцуьйтур ю хьуна, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и акхаро латта хила дӀадогӀур ду боху. Ал-фазаӀул акбар аьлча, уггар боккха кхерам. ХӀун бу те и уггар боккха кхерам? Иза ما يصيب العباد عندما يبعثون من القبور. И уггар боккха кхерам иза бу хьуна, и адамаша эцу маьхьшаре а юха хьалагӀитточу хенахь шайн кешнаш чуьра, церан кешнаш царна тӀера декъа а делла, дӀа а са а дахана, уьш шайн синоша керла чалхаш чу а девлла, уьш хьалагӀиттинчу хенахь эцу кешнаш чуьра, и бу уггар боккха кхерам. И бу боккха кхерам. أما الصالحون, амма ас-салихьунаш, дуьнен чохь АллахӀ реза ван гӀиртина хила болуш болнаш, АллахӀ Делан дозанаш лардинарш, хьарам-хьанал къастош, нийсачу Делан элчан некъа тӀехь дӀабахана гӀиртина хила болуш болу салихьунаш, فلا يفزعون كفزع غيرهم, биснаш санна кхерабелла уьш хир бац хьуна, биснаш санна хьадина а, боьхна а уьш хир бац хьуна боху. ХӀунда хир бац уьш аьлчи, لأنهم استعدوا ليوم القيامة, эцу къематденна, эцу денна цара дуьнен чохь боллуш кечам бина дела. Кечам бина цара. Биснаш сакъоьруш болчу хенахь, биснаш шайна луъург деш болчу хенахь, биснаш хьайбанаш санна юуш-молуш дӀалелаш болчу хенахь, биснаш хьайбанаш санна шайн дегӀан лаамаш кхочуш бечу хенахь, изза дегӀан лаам шайгахь боллушехь, хӀетте а Дела виц ца вина цара. Эхарт диц ца дина цара, цундела царна цхьа а кхерам хир бац. Цундела царна цхьа а кхерам хир бац, уьш гӀайгӀане хир бац. Эцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу тобанах дойла вай. Эцу балхана кечам бан АллахӀ тавфикъ лойла вайна. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا, олу цара шаьш дуьнен чохь болчу хенахь. Тхо кхоьруш ду-кх, оцу денах кхоьру тхо, цхьа кхоьлина, цхьа ирча деана хила долуш долу, цхьа буьрсачу денах кхоьруш ма ду тхо, олу цара шаьш дуьнен чохь болчу хенахь. Царах хила деза вай тахана. Уьш дуьнен чохь иштта эцу денах кхоьруш хилла дела, فوقاهم الله, АллахӀа уьш хьалхабехира хьуна, хьалхабохур бу хьуна уьш бохург ду иза, شر ذلك اليوم, эцу денан баланашех АллахӀ Дала хьалхабохур бу уьш. ХӀунда дуьнен чохь болчу хенахь эцу ирча денах кхоьруш ма бара уьш. Эцу кхоьлинчу денах кхоьруш ма бара уьш. Цундела АллахӀ Дала Ша уьш эцу денан халонашех хьалха а бохур бу хьуна, уьш кхаьъне хир бу хьуна, царна кхаьънаш богӀур бу хьуна. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا, уьш дуьнен чохь шайн дегӀан лаамашца царна цара тӀом бар бахьана долуш, эцу иблисаца цара тӀом бар бахьана долуш, бакъонна тӀера дӀа ца бовла гӀерташ, шайн шайна дезарг Ӏадда а дитина, бакъонан некъа ларбар цара бахьана долуш, Дела резавар тӀехь уьш чекхбовлар бахьана долуш, АллахӀ Дала уьш собаре хилар бахьана долуш ялсамане лур ю царна боху. Тахана дуьнен чохь жимма вай къахьегахь а, вайга до къамел ду хӀара, амма вай къа ца хьегахь а, и лаьтташ и кхоьлина, и Ӏа бусан къамтӀариран бохуш хила долуш долу де ду-кх вайга хьоьжуш, шайн бусалба вежарий. Кхоьлина а долуш, ирча а долуш, мел чӀогӀачун корта охьа а таӀош, мел ас со бохуш хила волуш волниг Ӏада а вийр волуш, дукха тӀех кхеравелла, шен когашуьра сино сов дӀа а даьлла, гонаш тӀе охьа а вожур волуш де ду-кх цуьнга хьоьжуш. Элчано, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху аьлла, Элчано хьадийцина, къудсий хьадисангахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Ва Ӏиззати», шен возаллица чӀагӀо ма йо ша боху-кх хьан, АллахӀ Дала йина чӀагӀо хьовса шен возаллица. «Ла аджмаӀу ли Ӏабди амнайни ва ла хавфайни», шен лайна, шен цхьана лайна ши кхерам, ши ца кхерар маршо а гулйир ма яц ша аьлла. Ин хӀува аминани фид-дунья, нагахь санна и дуьнен чохь шех кхера ца кхеррехьа, дуьнен чохь шех кхера а ца кхоьруш и дӀалеллехьа, ахафтуху йовма аджмаӀу Ӏибади, ша и кхерор ву хьуна боху АллахӀ Дала, ша шен лайш хьагулбинчу денахь ша и кхерор ву хьуна. Дуьнен чохь шех и ца кхерар бахьана долуш. Ва ин хӀува хафани фид-дунья, амма и дуьнен чохь шех кхоьруш хиллехьа, шех кхоьруш и хиллехь, ша хьарам динарг Ӏаддуьту цо, ша де аьлларг до цо, шена муьтӀахь хила шех кхоьруш и хиллехь, аммантуху, ша цуьнан кхерам дӀаойбо боху цунах кхерам, ша цуьнан йовма аджмаӀу фи Ӏибади, шен лайш хьагулбечу аса къематденахьа, аса хьашар денахьа, цуьнан тӀера и кхерам ша дӀа а айбина, маьрша вуьтур ву хьуна иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела ши кхерам, ши ца кхерам, тӀаккха ша гулбийр бац хьуна боху. Дуьнен чохь кхерина хьо АллахӀ Делах, эхартахьа АллахӀ Дала кӀелхьарваккхур ву хьо. Амма дуьнен чохьа Дела витина хьайна луъург лелийнахь, АллахӀ Дала ахафтука, ша хьо кхерор ву боху, аса денахь Ӏадор ву ша хьо боху. Цундела оцу хьадисангахьа вайна хьан кхеташ хила болуш болу кхетам хӀун бу хьуна аьлчи, дуьнен чохь АллахӀ Делах хьо кхерий, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала и берриге кхерамаш хьуна тӀе дӀаойбург хилар хьагойту цигахь. Амма дуьнен чохьа хьайна дезарг хьалха а даьккхина хьо дӀалелахь, Дала шен возаллица аьлла, оцу хьадисангахь чӀагӀо йи ша хьуна кхерам, кхеро ма ву ша хьо аьлла. Цундела Делах кхера деза вай, бусалба вежарий, оцу эхартан кечам бан а беза вай. Оцу махьшар майданехьа вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх ойбур ю оцу денахь. Оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элча вазвеш, шен халкъана юкъахь уггар веза хилар гучудоккхуш, оцу махьшар майданехьа берриге пайхамарш, берриге элчанаш, берриге дика нах, ша берриге шен хьагулбина ма бу эццахь. Эццахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх ойбуьйтур ю элчанега. Оцу денахь хуур ду тӀаккха массарна а пайхамарши пайхамар и хилар, хьехамчи хьехамча и хилар, массеран хьалхара стаг и хилар, АллахӀан Далла уггар дукха везаш верг и хилар, уггар доккха шафаӀат цуьнгахь хилар оцу денахьа массарна а гучудер ду хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иза кана йовмул къияма», и къематде хӀоьттинчу хенахьа, «кунту имаман набиййин ва хатӀибухум», ша хир ву хьуна пайхамарши, элчанаши, церан имам хир ву ша, царна хьалха ваьлла, массеран хьалхара вистхуьлуш верг хир ву ша, царна хьехам беш верг хир ву ша боху. «Ва сахьибу шафаӀатихим», иштта дуьххьара шапаӀат ден верг ву ша. ГӀайра фахр аьлла цо. Дозаллина доцуш, АллахӀ Дала шена бина дика болх бу иза, шена делла дозалла ду иза аьлла. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу денахьа уггар доккха шафаӀат дан, иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара шафаӀат цо дӀадолор ду хьуна. Оцу денахьа и бӀаьрзабеллачу хенахьа, и къематде дӀадолийна, ша воьдучу жоьжахатен чу вахана, эцу меттиге шаьш дӀадойр дацар те бохуша, иштта и хьесап дӀа ца долош лаьттар ду цхьа хан яллалц. Мел лаьттар ду билгал ца дина вайна, хьалха хьадисангахь ма-аллара, 40 элира элчано. Де ду цигахь лууш дерг аьлча Абу ХӀурайрат вист ца хилира, шо ду цигахь дерг аьлча Абу ХӀурайрат вист ца хилира, бутт бу цигахь аьлча 40 вист ца хилира аларо билгал даьлла вайна, и цигахь де ду, я бутт бу, я шо ду ца хаьа вайна. Амма цхьа хан яллалц адам иштта дӀа а хӀоттийна лаьттар долуш ду цигахь. Дуьххьара махьшарехь. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле деха а дехна, хьесап а иштта дӀадолор долуш ду оцу дийнахь. Цундела вайна доккха дозалла ду, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматах вай хилар, вай элча, цуьнан суннатехь, цуьнан тӀаьхьа долуш вайн хилар вайн доккха дозалла ду шуна, бусалба вежарий. Цундела элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа довза хьовса деза, цуьнан суннаташ лардан деза. Имма суннат бен дацара аьлла ма дита мегар доцуш, Делан элчан суннат, хьан дан ницкъ кхочуш долуш хила долуш долу сунната дӀатаса мегар долуш дац. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, АллахӀ Далла дукха безаш хила болуш болу и асхьабаша, суннат ду иза, я фард ду иза бохуш, къаьста а ца дина элчане, цкъа а цхьана а меттехь, я къаьстина меттиг бац церан. Делан элчано аьлларг фард хилла-кх царна. ХӀунда аьлча Дала дӀабохуш дерриг а бен, элчано шайга хьакхайкхош доцун дела, элчано аьлларг дӀалелийна цара. Цундела элча шайна реза а волуш, АллахӀ Дела шайна реза а волуш, Далла дуьхьал дӀа а бахана-кх уьш. Иштта и хьашар де доккха де ду иза, деха де ду иза, хала де ду иза. Хьелаш, адамийн хьелаш бес-бесара хир ду оцу денахь. Адамаш бес-бесарчу хьолехь хир бу оцу денахь. Дерриш а хьа а гулбина, ша берриге шен кортош охьа а таӀабина, хӀинца шайх хӀун хир ду те бохуш, ша верриге а шен дегӀе хьаваьлла хир ву оцу денахь. Ваша, йиша, да, нана вовшех бевзаш хир бац, вовшех бевдда хир бу оцу денахь, бусалба вежарий. «Я айюхӀаннас», боху вайн элчано, хӀай нах, «иннакум махьшуруна илаллахӀи», оцу махьшаре шу дӀагулдийр ду шуна, хьуфатан, Ӏуратан, гӀузлан долуш хьагулдийр ду шуна аьлла. Когахь мачаш йоцуш, тӀехь духараш доцуш, бедарш йоцуш, шаьш божарий суннат даза долуша, иштта шаьш дуьнен чу дуьхьал ма-довллара санна хьолехьа, царна шайна тӀехьа духарш доцуш, я когахь хӀума а йоцуша, иштта хьагулбийр бу аьлла. ТӀаккха хаттар кхолладало, адам вовшах гур ду те, вовшах тӀехьуьжур ду те аьлчи, иза цуьнан хьакъан, цу хьакъехьа Ӏайшата, Дела реза хуьлда цунна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта тӀехь духарш а доцуша, когахь мача а йоцуш, берза хир бу аьлчи, Ӏайшата элира боху тӀаккха: «ХӀай Делан элча, ва тӀаккха цигахь божарий, зударий, ша берриш а хир ма бу, тӀаккха уьш вовшах гуш хир бу уьш», аьлла. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Ӏайша, хӀай Ӏайша», аьлла, «ал-амру ашадду мин ан янзура баӀдун ила баӀдин». Цигахь дош долу хьоло, хӀора а шен уллехь верг вицвина хир ма ву, цигахь бош болу боху тӀех кхераме хир ма бу аьлла. Вовшах цхьа а вовшах гур вац иза денахь аьлла. Цхьанне а шен уллехь верг, цуьнан тӀехь духар дай, даций, я шен уллехь мила ву, шен да, шен нана а тӀехь шен уллехь хилла иза а ца довзуш, де хир ду иза, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча кхерам ма тӀех боккха болуш. Тудна шамсу йовмал къиямати минал халкъи, оцу халкъанна и къемат де денахьа, и малх тӀегулбийр бу хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьатта такуна минхум камикъдари милин. Малх оццул тӀебалийна хир бу царна, цхьа мил тӀебалийна хир бу царна иза аьлла. Мел герга бу и тӀаккха, бусалба вежарий. ТӀаккха хӀора а оцу малхо вогуш, воттуша, шен дегӀах охьадуьйлуш хьацарш хир ду. Дуьнен чохь хьанна гӀехьа хьацар бен ца долу хьуна, амма эцу хенахьа, эцу денахьа, и дегӀа де ду иза, эцу денахьа цхьа а леш вац, лийр волуш вац. Мел чӀогӀа вохвелчи, мел чӀогӀа хьагвелчи, мел чӀогӀа мацвелчи, валар хир долуш дац кхидӀа. Иза малхо дукха багийна, эца дегӀаха хьадуьйлуш хьацар ву а, хӀора ву а, тӀаккха шен дуьнен чохь хила долуш долу хьоле хьаьжна хир ду цуьнан Ӏалла, бес-бесара хьелехь хир ду адам. Цхьаверг голлалц хьацарахь хир ву хьуна, цхьаверг гӀадюккъалц хьацарахь хир ву хьуна, цхьаверг логгалц хир ву хьуна, цхьаверг муцӀар ирх айбина, садаӀа меттиг боцуш хьоле ваьлла, хи чу воьду санна, оццула хьацар вахана хир ву хьуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу денахь муъминийн ши хьал муха хир ду те? Баккъала АллахӀ цхьаъ вина, АллахӀ реза вахийтина хила болуш болчеран хьал, церан хьал шатайпа а хир ду оцу денахь, бусалба вежарий. Оццул боккха кхерам боллушехь, оццул хала де доллушехь, хӀора адам шен гергарчунах дедда бӀаьрзаделла доллушехь, баккъала а болуш болу муъминийн хьал кхечу кепара хир ду хьуна. Царна кхаьънаш богӀур бу, малаикаш тӀеоьхур ду царна. Кхаьънаш богӀур бу, تهدئ روعهم, цаьргахь болу кхерам байбийр бу оцу малайкаша тӀаккха. Кхерамал волушний, кхерамал волушний, паргӀатдовлушний, шу дуьнен чохь долчу хенахь аша АллахӀ виц ца вира. Дуьнен чохь шу Дела реза вахар шу аша къахьийгира. Шайн луъ-луъург аша ца лелийра аша, хӀинца шу кхерамало бохуш, малайкаш хӀоранний тӀе а оьхуша, паргӀат богӀур бу муъминунаша. لا يحزنهم الفزع الأكبر. И доккхачу дийнахь кхерамах, гӀайгӀане хир бац хьуна уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وتتلقاهم الملائكة, малайкаш тӀеоьхур ду царна. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ХӀара де тӀекхаьчча шуна, аша къахьегахь шуна ялсамане хир ю, шу декъала хир ду. Жоьжахатен, эхарт баланаш шу кӀелхьардевр ду боху шуна йина хила йолуш йолу ваӀдонна хан тӀекхаьчна шуна. Делан хьесап чекхдаларца шу ялсаманен чу гӀур ду шуна, кхерамало бохуша, царна тӀеоьхуш малайкаш хир ду, уьш гӀайгӀане хир бац боху оцу денахьа сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда уьш дуьнен чохь болчу хенахь, «إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا» баьхна дела цара. И де хӀунда хир ду, и малайкаш, уьш теме хӀунда бийр бу, царна болу кхерам бай хӀунда бийр бу, уьш паргӀат хӀунда богӀур бу аьлчи, дуьнен чохь шаьш болчу хенахьа, тхо кхоьруш ду оцу денах баьхнера цара. Оцу денах кхоьруш ду шаьш, оцу кхоьлина, оцу буьрсачу, оцу иршачу денах кхоьруш ду шаьш бохуша, дуьнен чохь болчу хенахь кечамаш бинера цара. Цундела иштта и кхерам царна тӀера дӀаоьбур бу хьуна. فوقاهم الله شر ذلك اليوم, оцу денан баланашеха АллахӀ Дала хьалха богӀур бу уьш аьлла-кх кхечу аятангахь а. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу халонашех кӀелхьардохийла вай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дай хьесап динчарах а дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Цундела, бусалба вежарий, иштта баккхий белхаш ган безаш-м бу вайна, оцу белхашех чекхдовла дезаш а ду вай. Оцу чекхдевллачул тӀаьхьа тӀаккха ялсамане вай яккхахь, ялсамане ю вайна. Ца яккхахь вайна луъ-луъург леладахь, боккха кхерам болуш хьал ду-кх вайна. Дала эрна кхоьллина вац хьо, хьайна луъ-луъург дан кхоьллина а вац хьо, хьайна луъ-луъург дийца кхоьллина а вац хьо, хьайна луъ-луъучу кепара дӀакхехьа кхоьллина а вац хьо. АллахӀ Делан халкъах, Делан долахь ву хьо. Хьан хӀумма а яц хӀокху дуьнен чохь. Хьо хьан мел долуш долу хӀуманца Делан долахь ву хьо. Цундела ша АллахӀ Дала хӀумма йоцучу хӀуманах ша хӀунда кхоьллина ву? Шена могушалла хӀунда елла ю? Шех адам дина дӀа хӀунда хӀоттийна ву? БӀаьрса шена хӀунда делла ду? Ши ког хӀунда белла бу? Мотт хӀунда белла бу? Ши куьг хӀунда делла ду? Дог хӀунда делла ду? Ша Дала иштта вавина, иштта дӀа хӀунда хӀоттийна хаа деза хьекъал долуш волу стагана. Эхартан кечам бан юханехь ялсамане чу дӀаваха. Дуьнен чохьа иштта хьо зе а зийна, и ялсамане ахьа яккхарца АллахӀ Дала хьо ялсамане чу вохуьйтур ву. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала юха тӀаккха дай хьесап динчарах дойла вай. Иштта тӀедогӀу хьехамашка иштта дуьйцуш хӀара эхарт белхаша, тӀаккха чекхбохур бу вай, АллахӀ Дала вайна пурба лахь. Цул тӀаьхьа и ала лаьаш дерг хӀун дара аьлча, эхартан кечам беш дац вай, маьждигаш даьсса ду вай. Вай хӀара берриге хӀара бох бийцаш, вай дегнаш тоха хӀунда ца ло те, вай кхера хӀунда ца ло те? ХӀунда ду вай маьждигаш даьсса? Хьан дузаре хьоьжуш ду вай уьш? Вай дац и маьждигаш. ХӀора куьпехь мел жамаӀат ю, мел хӀун ду хьажа со. Цхьайолу меттигехь цхьаъ, шиъ а вац. Цхьайолу меттигехь иттех ву, цхьайолу меттигехь жима алсам волуш меттиг ю. ХӀара юкъара маьждиг ду, хӀокхахь дукха нах бац. Цхьа де догӀур ду шуна, вай чӀогӀа дохкодуьйлур ду шуна, тахана дийшина Ӏарха, дегӀехьа довларха, вай цунна цхьа пайда бац шуна. Вайна зе деш ду шуна вай. И Ӏуьйре, хӀора Ӏуьйре, и чӀогӀа мах болуш ю и Ӏуьйре. ХӀора буьйсе чӀогӀа мах болуш ю, хӀора де мах болуш ду. Хьан дӀадолуш дерг-м хьан денош дайа, хьуна тӀегӀерташ дерг-м Ӏожалла яйа. Ахьа вала ма веллинехь, хьан тептар дӀачӀогӀуш ду, иштта дӀачӀогӀуш ду, ас даим гойту, иштта дӀачӀогӀуш ду хьан. Веле хьо. Миччахьа вала ма деана, ваьлла хьо. ВаллахӀи, вала ма ваьлла хьо. Вайх муьлхха а. Цундела вон маьждиге. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйре ламаз, Ӏуьйре ламаз жамаӀатехь динчунна ерриге а буьйса денйина санна ял ю бохуш хилча. Боккха бох бац иза, хьа? И Ӏуьйранна, хьуьйна 20 минот хан ахь яйнера аьлла. Ерриге а буьйса денйина санна Дала ял луш ю хьуна. Ва тӀаккха хьо ца веача, тӀаккха хьо ца веача, хӀун дан деза хьуна? Цундела вайша оцу маьждиге, маьждигаш дацахьара, хӀорш делира бохуш лелар дара вай. ХӀорш дӀакъевлина долчу хенахь маьждигаш хьан ца доьллуш бохуш лелира вай. ХӀорш хьан диллина ду шуна? Денахь, буса неӀарш хьан йиллина ю шуна маьждиге? Хаза шайн «Хьаййа Ӏала ссалат, хьаййа Ӏалал фалахь», декъала хиларе волу. Декъала хиларе волу ма боху хьоьга азан деш волчо. Ал-фалахь, декъала хиларе волу. Стенца декъала хиларе? Ялсаманенца декъала хиларе волу. Эцциге хьа а волий, ламаз деш, и маьждигашка леларций, хьайна ялсамане яккха боху хьоьга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела дуккха дехар ду шуьга ас, дуккха Ӏемаш бина ас ламаз, Ӏуьйре, пхьуьйре, массо а. Вай иштта тӀаккха цхьа олуш Ӏа тӀаш вара сан, гӀуккха хуьлуш дац сан, цу гӀу, тӀаккха хьехамаш дӀа ца болабахь, бер ма метташ вац. Дуьйлайша маьждиге, Делан реза шуна хиларш ду. ХӀун дика аша, хӀинца хӀокху хенан чохь шайн дахарехь, аша Ӏуьйра ламазе а ца леш, аша наб бена, аша шайн дегӀан бина хила болуш болу там мича бахана алайша соьга? Мича бахана иза? Шу киснахь бу иза, я даг чохь бу шу иза? Я аша йина набарх ницкъ беана шуьга, хаза хилла шу, кегий хилла шу, къонделла шу. ДӀаяхана и хенаш. Ахь ца йина Ӏамал царний дӀадахана и дерриге денош. ХӀора дес тӀорказ ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхана долчу къематдийнахь хьайн тӀорказ схьаоьцур ду ахь аьлла. Дес тӀоркуш ийца ма гӀойша аса Далла хьалха. Дуьйлайша маьждиге, шайн лулахь маьждиге дӀагӀо. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала маьждигаш дезар лойла вайн. Маьждигаш некъ бинчарах а дойла вай. Кхана долчу къематдийнахь и малх хӀинца вай бийцина хила болуш, и малх цхьа мийла тӀебалийначу хенахь АллахӀ Дела Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу шуна, жамаӀате маьждиге лелаш берш. Элчан къамел ду шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн массо а дикачу белхашка. Ассаламу Ӏалайкум.